No kutsu siis juhataja siia. Juhataja on paraku koosolekul. No järelikult oled sa eks kõgegõbe miisprallada kotustada. No ütleme nii, papi. A ütle, kas sul ei tombe? No on küll, papi. Aga kas latsi ka on või? Kaks last on. No siis sa oled kõva mis küll, jah. Kuulge, papi, öelge, mida te soovite? Kõik, mulle et vaja kats teist rulli. Tiiad küll, noh, tuud samba. No mis sa mu naabrimehele andsid või? On selge või? Jaa, taipasin. Tähendab, aga seda paperit enam ei ole. Otsa sain. Kõik, mulle et vaja kats teist rulli. Ja tu paper olgu veidükene pehmem kui tuu, mis sa mu naabrimehele andsid. Tal on nagu liiva paper, noh, kiho ära. Hea meelega annaks, papi, aga mida pole, seda pole. Ei, tütel, et kui hea aga ei anna, eks siis suska raha tõtt on. Siin on sulle veidükene raha tõtt on. Hea küll, papi! Ma annan teile sellest tagavarast, mis on ette nähtud kaupluse personaalile. Saate aru? No egas ma ull olen, no. Nii, siin on teie 12 rulli. Pange ruttu ära. Kuida, mis sa siis on? 12 rulli tualettpaberit, nagu soovisite. Sa mis, mõtle ka oma päeva, kus ma taad tarre sainale kleebi. Egas mul tarre mõni kemmer kole. Te soovisite tapeeti, papi. No mis sa siis mõtlid? Tapeeti müüakse kõrval kaupluses. No jah, tuu pärast ma kaied saad veidükene imelit. Ja küll, saad päiva siis. Ja täega, papi!